Амар сайн, хүндэтэ телехарагшад! Танай анхаралда «Жэгүүртэ хүлэг» гэһэн манай ээлжээтэ дамжуулга. Мүнөө 2025 ондо Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай дүүрэһээр 80 жэл үнгэрбэ. Майн 9-дэ манай гүрэн түрэдэ бүхы арад зон Агуу ехэ Илалтын һайндэр тэмдэглэхэнь. Ямаршье уран зохёол хадаа үе сагайнгаа зураглал болоно. «Гал дүлэтэ жэлнүүдэй дурасхаал». Иимэ нэрэтэй мүнөөдэрэй манай дамжуулга. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай үеын буряад уран шүлэг тухай. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай үедэ тэрэ гансашье арад зоной дуу хоолой бэшэ, харин аргагүй ехэ дэмжэгшэ, һүр һүлдэ урма зориг үгэдэг зүйл болоһон байна гээшэ. 1941 оной июниин 22-то немецкэ-фашистскэ булинтарагшад манай гүрэн түрэдэ харата муухайгаар добтолжо, зүблэлтэ арадай Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайн эхилһэн. Тиин тэрэ гэһээр манай гүрэнэй олон үндэһэтэ яһатанай уран зохёол шэнэ үе сагаа эхилһэн гээшэ. Энэмнай дайнай үеын уран зохёол гэжэ нэрлэгдэнэ. Дайнай эхилһэн үедэ үндэһэн уран зохёолдо нэн түрүүн шүлэг зохёол түрүүлһэн байна. Энэ үеын бүхы зохёолнуудай шунал эрмэлзэлынь хадаа арад зониие илалтын хэрэгтэ уряална. Эхэ орондоо эгэшэнгүй этигэнги ябадалда арад зоноо хүмүүжүүлхэ. Совет арадай амгалан байдалые, һандаргажа ороһон фашизмые илаха, арадуудые сүлөөлхэ үүргэнүүдые ойлгуулха зорилгонууд уран зохёолдо табигдаһан байна гээшэ. Эдэ шүлэгүүдые нэрлэбэл, Хоца Намсараевай «Илахамнай лабтай», Жамьян Балданжабоной «Минии хүлэг», Жамсо Тумуновай «Арад зомни, тэмсэлдэ бодыш», Цэдэн Галсановай «Москвамни», «Мэргэн сокол Гастелло», Согто Номтоевой «Дайсан дарагдаха», «Алтан гурбан үгэ» гэхэ мэтэ шүлэгүүд соогоо хүбүүгээ фронтдо үдэшэжэ байһан эхын, Эсэгэ ороноо хамгаалхаа ошоһон сэрэгшын дүрэнүүд, нютагтаа үлэһэн инаг нүхэрынь, гэр бүлэнэрэйнь ажал, һанаа сэдьхэлынь, гансашье буряад арадай бэшэ, бүхы арадай түүхэдэ ороһон гайхамшагта хэрэгүүд тухай домоглоно. Энэ тэмсэлэй, ажалай габьяа, түрэл нютагуудай зураглалнууд ажаглагдана. Нэрлэбэл, ямар шүлэгүүд бэ гэхэдэ, Жамсо Тумуновай «Эхэ оромни», «Байгал шамдаа», «Һайхан Москваемни харахагүйш», «Севастополь», «Номгон доон», Дарижап Дамдиновай «Агуу ехэ Ленинград», Шираб Нимбуевай «Гайхамшагта хэрэм», Данри Хилтухинай «Невагай эрьеын дүб» гэхэ мэтэ шүлэгүүд. Фашистнуудай эрид тэмсэлдэ бодохые үргэн арад зониие уряалһан, фашист добтологшодһоо орон нютагаа хамгаалха, дайсаниие илаха хэрэгтэ хүн бүхэнэй хүсэ шадал хабаадуулха уряа шүлэгүүд, дуунууд нэн түрүүн бэшэгдээ. Иимэ зохёолнуудай эхин дээрэ «Илахамнай лабтай» гэжэ баһа дахин дабтан хэлэе, Хоца Намсараевай шүлэг 1941 оной июлиин 9-дэ «Буряад-Монголой сонин» газетэдэ хэблэгдэһэн байна. Тэрэнэй удаа Данри Хилтухинай «Би лётчик болохоб» июлиин 10-да, Цэдэн Галсановай «Манай хэрэг илалта» июлиин 12-то, Дарижап Дамдиновай «Фашизмдэ үхэл» июлиин 13-да, Цэдэн Галсановай «Буугаа мэргээр шагаа» июлиин 15-да сонинуудта хэблэгдээ. Тиихэдээ манай хараад үзэхэдэ, энэ дайнай эхилһэнэй июнь һара, июль һарада манай буряад поэдүүд илаха, илалтын сэдэбтэ зорюулжа шүлэгүүдээ хэблүүлжэ эхилһэн байна. Буряад уран зохёолой бэлигтэй түлөөлэгшэд, жэшээлхэдэ, Сэрэн Зарбуев, Алексей Хамгашалов, Алексей Бардамов, Константин Брянский, Дарма Жанаев гэгшэдэй уран зохёолнууд дайнай урда ба дайнай үедэ бэшэгдээд лэ таһалдаа гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Юундэб гэхэдэ, эдэ уран зохёолшод Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда ошожо, баатарай үхэлөөр унаа. Дайнай үеын уран зохёолнууд гол түлэб хоёр газар бэшэгдэдэг байгаа. Нэгэдэхеэр, нютагтаа үлэһэн наһажаал уран зохёолшод. Жэшээлхэдэ, Хоца Намсараев, Цэдэн Галсанов, Аполлон Шадаев, Чимит Цыдендамбаев, Намжил Балдано гэхэ мэтэ бусад зохёолшод буряад нютагтаа байжа зохёолнуудаа бэшээ. Гэхэтэй хамта Тэдэнэр урданайхяараа ажалаа үргэлжэлүүлээ бэшэ, харин эршэтэйгээр хүдэлжэ эхилһэн байна. Тиихэдээ зохёолнуудынь хадаа баһа дайнда зорюулагдаһан. Тиигээд энэ бүхы оршон тойронхи байдалтай холбоотой зохёолнууд хэблэгдэжэ эхилһэн байна. Хоца Намсараев, Аполлон Шадаев ба бэшэшье уран зохёолшод 1940 оной намар, 1942 оной үбэлэй сагуудташье ба саашаншье хотын үйлэдбэриин газарнуудаар, фабрика, заводуудаар ябажа, хүдөө нютагаар ябажа, баһа зохёолнуудаа уншадаг, ажалшадтай уулзадаг, тиигээд тэдэнэй илалтада зорюулһан ажал хэрэг тухай шүлэгүүдые, очеркнуудые бэшэжэ, уншадаг байһан байна. Манай Буряад-Монгол уласһаа 20 гаран уран зохёолшод энэ Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агууехэ дайнай фронтдо мордоһон байна. Фронтдо мордоһон байна гээшэ. Эндэ хэд байгааб гэхэдэ, Согто Номтоев, Данри Хилтухин, Жамсо Тумунов гэгшэд. Байлдаанай забһар олоходоол, окоп, землянка соошье һаа даа, баһал гуурһаяа барижа, зохёолоо бэшэдэг байһан. Ленинградска фронтдо ябахадаа Данри Хилтухин дайнай урда тээ Гэсэр үльгэр буряад нютагуудаар суглуулха хэрэгтэ хабаадалсаһан байгаа. Харин тэрэ үльгэрэйнгөө мүрнүүдые баһа хэрэглэжэ, шүлэгүүд болгожо бэшэһэн байна. Поэт Согто Номтоев Хоца Намсараевта Сталинградска фронтһоо 1942 оной ноябриин 11-дэ бэшэһэн бэшэг соогоо хоёр шүлэг эльгээжэ, эдэнээ иигэжэ бэшэһэн байна. Эдэ шүлэгүүдые землянка соогоо бэшээб. Дайсан ойро ходо үхэр буугаар буудана. Байраймнай оройһоо ходо шорой унана. Саарһыем бузарлана гэжэ бэшэһэн байха. Уран зохёолшо Жамсо Тумунов сэрэгэй албанда байхадаа 1941-44 онуудта олон шүлэг, рассказ бэшээ. Дайнда ябаһан Согто Номтоевто 1944 оной июлиин 18-да бэшэхэдээ, дайнда ябалсаһаншни олзо болохо, олон томо уран зохёолнуудые хойнонь дайн тухай бэшэхэш гэжэ бэшэһэн байна. Уданшьегүй, 3 һара болоод байхада өөрөө фронт мордоходоо, нэн түрүүн Зүүн фронт эльгээгдээд, һүүлдэнь 1944 ондо Жамсо Тумунов Баруун фронт эльгээгдэхэдээ, Москва хотодо ойро зуура тогтоходоо, Лев Толстойн болон Викентий Вересаевай, уран зохёолшодой дайн тухай зохёолнуудые уншаһан, шудалһан байна гээшэ. Жамсо Тумунов дайнай эхилһэнһээ хойшо тиимэ гүнзэгы эхэ орондоо дурлал харуулһан, ородоор хэлэхэдэ, патриотизм гэнэбди, иимэ шүлэгүүдые бэшэһэн байна. Тэдэнэй тоодо «Арад зомни, тэмсэлдэ бодыш, бултадаа барандаа» гэһэн. Тэдэнэй зохёолнууд хадаа Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнда арад зон гээшэ бултадаа нэгэ жэгдэ Эсэгэ ороноо хамгаалха ёһотой гэжэ тиимэ шэрүүн аятайгаар, огсом тиимэ захиралта мэтэ үгэнүүдые хэрэглэжэ бэшэһэн. Жэшээлхэдэ, «Хүсэеэ барандаа хумиял, хүбшэеэ барандаа татаял, дутуу бэшэ дүүрэнөөр дурлая, хахад бэшэ хүсэдөөр алхая. Мүрэн урадхалаа түргэдхэ, бултадаа барандаа жагсаял, буу жадатай нүхэсэел». Үшөө ондоо манай буряад поэт Бата Базарон зохёохы замаа 1930-аад онуудта эхилһэн байна, харин 1941 оной дайнай эхилхэдэ, баһал дайнда эхэ оронойнгоо зүүн хилдэ алба хэһэн. Энэ үедэ Бата Базарон иимэ шүлэгүүдые бэшэһэн байна: «Походто», «Жада», «Геройнуудта», «Үхэр буу», «Почтальон», «Бэлэг», «Пост дээрэ», «Арьяатан», «Хонолго», «Баян сагаан шуурган» гэхэ мэтэ шүлэгүүдые бэшэжэ, 1945 ондо «Пост дээрэ» гэжэ нэрэтэй ном соогоо оруулжа хэблүүлһэн байна. Шүлэгүүдынь тэрэ үе сагай зүблэлтэ ороной патриотизм, эхэ ороноо олон арадуудай хамгаалга, тэдэнэй дундаа хани барисаан, баатаршалга, сэрэгэй албанай бэлэн бэшэ байдал, нютаг ороной түрэл шарай гэхэ мэтэ сэдэбүүдтэ зорюулагдаһан байна. «Пост дээрэ» гэжэ шүлэг соонь иимэ мүрнүүд ороһон. Хажуудаа тэмтэрмэ харанхы, хаанаһаа тушаалданаб? Харуул постын наряадта халаанда байнаб. Һэмээхэн, хаанам хүдэлнэб, хэжэгтэйб ходо. Эндэһээ хүршэнүүд мүлхюужэ, этигэлгүй шагнамаар, минии хажуугаар мүлхеэд, миисгэйшье гарахагүй. Түмэр шургыем түлхеэд, тиишээшье харахагүй. Иигэжэ энэ шүлэг соогоо Бата Базарон сэрэгшэ бүхэнэй постын наряадта, иимэ ээлжээндэ ехэ һэргэг һонороор байха тухай, нарин нягтаар байха уялга дүүргэхые һануулна. Тус шүлэг табан бадагһаа бүридэнхэй, бадаг бүхэнэйнь ритмика гурба гурбан, хоёр хоёр үгэнүүдһээ хэрээһэлэгдээд иимэ гаранхай гэжэ энэ шүлэгэй тиимэ юуниинь, байгуулгынь баһа хэлэхээр байна. Бата Базароной шүлэг бүхэниинь фронтто болоһон ямар нэгэ ушар байдалтай ехэ холбоотой. Шүлэгүүдынь уянгын баатар, үйлэдэгшэ нюур өөрөө шүлэгшэ болоно гээшэ. Хилэ дээрэ боложо байһан үйлэ хэрэгүүдые, аяар холо баруун фронтдо ошожо байһан эрэшүүлые, тэндэ фронтдо болоһон дайн, арад зоной эхэ ороноо хамгаалһан тэмсэл гэхэ мэтэ олон тиимэ сэдэбүүд шүлэгүүд соонь гарана гээшэ. Дайнай үеын зохёолнууд соо баһал энэ инаг дуранай сэдэб, хахасалгын иимэ аялга үргэнөөр зэдэлнэ гэжэ тэмдэглэхэ шухала. Эндэ хамаг бүхы бодолдоо инаг нүхэрөө һанажа ябаһан эхэнэрэй дүрэ, эхэнэр хүнэй сэдьхэл, хүбүүгээ дайнда мордохуулһан эхэ хүнэй сэдьхэл, холын фронтдо түрэл нютагһаа холо ябаһан, мэндые хүлеэһэн сэрэгшэд гэхэ мэтэ. Энэ шүлэгүүдые нэрлэбэл, Жамсо Тумуновай «Бүүхэн намайгаа мартаарай», Дарижаб Дамдиновай «Хахасалгын дуун», Бата Базароной «Бэлэг», Долгин Модосоной «Алтан мүнгэнһөө үнэтэй адха хара шорой» гэхэ мэтэ. Мүн баһа баатаршалга үзүүлһэн геройнуудай дүрэнүүд үргэнөөр харагдана. Жэшээлхэдэ, Хоца Намсараевай «Габьяата Сэрэн-Дашын дурасхаалда», Цэдэн Галсановай «Түгнэһөө гараһан снайпер», Аполлон Тороевой «Генерал Балдынов», Бата Базароной «Геройнуудта» гэхэ мэтэ зохёолнуудые нэрлэхээр. Эдэ бүгэдэ буряад уран зохёолой лирикын хүгжэлтые тэмдэглэнэ гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Эндэ фашист булимтарагшадые баһал элдэб уран аргаар уран зохёолшоднай харуулна. Тэдэниие наада барижа, шоу үзэжэ бэшэһэн зохёолнууд баһа тиимэ карикатурна, сатирическа дүрэнүүдээр харуулагдаһан байна. Жэшээлхэдэ, Хоца Намсараевай «Гитлертэ ганса гэшүүһэн», «Хэн гээшэб», «Мэдэжэ бай», «Фашистын үхэл», «Үһөөтэндэ хараал, өөһэдтэмнай юрөөл» гэхэ мэтэ шүлэгүүдые нэрлэмээр. Чимит Цыдендамбаев дайнай үедэ «Илалтын замаар» гэжэ нэрэтэй хоёрдохи суглуулбарияа хэблүүлһэн байна. Дайнай үеын шэрүүн сагай шэнжэ поэдэй «Геройн эхэ» гэжэ шүлэг соо харуулагдана. Эндэ юун тухай хэлэгдэнэб гэхэдэ, гансахан хүбүүгээ дайнда мордохуулаад, алагдаба гэжэ уйдхартай мэдээсэл абаад байхадаа, эхын зүрхэн, эхын сэдьхэл, һанаа бодол хүмэрижэ, тэсэжэ ядажа байһыень автор харуулна. Эгээ һүүлдэ гашуудалта эхын бодолдо тиимэ баһа эхэ орондоо үнэн сэхэ байха тиимэ бодол мэдэрэлынь илан бүрилдэжэ, эхэ хатуу шиидхэбэри гаргана гэжэ автор бэшэнэ. Жэшээлхэдэ, «Мүн дахяад уйлахагүйб, мүнөө уйлаха саг бэшэ. Бурхандаа ошоһон хүбүүдтээ бузар нёлбоһоор үдэшэхэгүйб. Хүбүүндээ хадагалһан тоһоёо холын фронт эльгээхэб. Хамта дайнда ябаһан хани нүхэдынь садуужан. Эрхэ хүбүүнэйнгээ хубсаһа эжэл нүхэдтэнь эльгээхэб. Хүбүүнэймни олон нүхэдүүд, хүйтэн һалхи бү үзэг. Дулаан дэгэлтэй, садхалан, дорюун хүсэтэй хүбүүдни эхэдээ уйдхар асарааша, эзэрхэг алууршадые сохюужа. Булад геройн эхэ гээшэб, бусадай хажууда уйлахагүйб, хүгшэн эхын нюдэн соо хүбүүнэйнь зоригые харуужан лэ». Иигэжэ энэ Чимит Цыдендамбаев «Геройн эхэ» гэжэ шүлэг соогоо эхын сэдьхэл зураглажа харуулһан байха юм. Мүн эндэ манай уласай ород уран зохёолшод баһал өөрынгөө хубитые оруулһан гээшэ. Нэрлэбэл, ород уран шүлэгшэ Семён Дунаев олон тоото шүлэгүүдые, фельетонуудые болон мэдээсэлнүүдые фашистнуудай бодото нюур шарайе эли тодоор зураглан харуулжа шадаһан байна. Гадна Дарижаб Дамдиновай, Цэдэн Галсановай, Чимит Цыдендамбаевай, Бата Базароной дайнай үеын сэдэбтэ бэшэһэн зохёолнуудые ород хэлэндэ оршуулжа, Семён Дунаев хэблүүлдэг байһан байна. Дайнай үеын буряад уран зохёол найруулгараашье, уран хэлэнэйнгээ талаар, жанрайнгаа талаар шэнэ баялигуудые олоһон. Арадай аман зохёолой үнэтэ шэнэ зүйлнүүдые хэрэглэһэн, баатарлиг үльгэршье, мэргэн оньһон үгэ гэхэ мэтэ, юрөөл, инагай дуунуудые, хараал, шог үгэ гэхэ мэтэ энэ буряад арадаймнай баян аман зохёолой зүйлнүүдые хэрэглэжэ, зохёолнууд соогоо бэшэдэг байгаа. 1944 ондо бэшэһэн «Алтан мэтэ арадай аман зохёол» гэжэ шүлэг соогоо Хоца Намсараев арадай аман зохёол тухай өөрынгөө һанамжануудые бэшэһэн байна. 4 жэл соо үргэлжэлһэн Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай илалтаар дүүрэһэнэй һүүлээр эхэ ороной арад зоной байдал шэнэ харгыгаар ябажа ороһон гээшэ, шэнэ зорилгонууд баһа буряад уран зохёолой урда табигдаһан байна. Уран зохёол, тэрэнэй тоодо буряад шүлэгшье өөрынгөө оршон байдал, хүгжэлтын ябаса өөдэнь татаха оролдолго гаргаа. Хүгжэлтын үшөө нэгэ алхам хэхэ хэрэгтэ буряад шүлэг, дайнай үеын буряад шүлэг өөрынгөө хубита оруулһан байна гээшэ. Хүндэтэ телехарагшад, мүнөө танай анхаралда Буряад ТВ субагаймнай мэргэжэлтэд гал дүлэтэ жэлнүүдэй дурасхаал болгон манай буряад поэдүүдэй шүлэгүүдые танда дурадхана. Алтан шаргал уляаһанай алтарма набшаа һэжэтэрнь, сэгээн уһата Витимэй сэнхир долгёо ирэтэрнь, агуу ороноо магтааша арадай маялга зэдэлэг лэ. Далан хараалта немецэй дорой ядуу болоторнь, гэнээртэ бузар японецэй гэмдээ дарагдань хосортторнь, даран хадхан гарааша дайша жадам ялараг лэ. Хадын хүмэг шулуунһаа харьялан аршаанай сасартарнь, хамаг арадай сэдьхэлһээ халуун баярай бэлтэртэрнь, хүрэжэ манда ерээшэ хүсэтэ илалтамнай мандаг лэ. Дайнай гал омоной эшхэрээн соогуур дайсадаа даража, дабхин ябахадамнай, буряад-монголнай илалтын тугаар бата байдалай амжалтада уряалнал. Дайндашье, ажалдашье нэгэн хүсөөр дайсадые бутасахин илалта тээшээ эрэлхэг зоной үнэн бата замаар эхэ ороноо аршалан жагсанабди. Эсэгэ ехэ оромнай, эхэ түрэл дээдэмнай, шамдаа бидэ хүбүүдшни шахаа тангаригаа үгэнэбди. Буу зэбсэг шудалан, бузар фашистнуудые хооһон туранха болгохобди. Хоро үһэгөө абахабди. Үргэн сэсэрлиг талмайемнай үлти гэшхэһэн фашистнууд үндэр һайхан городыемнай түймэрөөр галдаһан харатан, туулган һомоор угтуулан, турааха болин садаха, тэнхээ дүүрэн болохо, тэһэрэн бисаран хосорхо. Магтаал солоор нэрээ нэрлүүлһэн манай снайпер мэргэшүүл, бууша шуран хүбүүдэй үгэһэн буряад-монгол оромнай омог байнал. Зориг хабаараа хуяглаһан зуугаад, мянгаад баатарнууд, алдарта хүбүүдээ магтаһан арад зомнай баяртайл. Мэсынгээ хүсөөр мэхэтэ дайсаниие даранабди, агтынгаа хурданаар арад зоноо аршалнабди. Илалта, илалта, илалта. Энэ үгэдэ найдаа һэмди. Баяр, баяр, баяр. Баран энээндэ зорёо һэмди. Илалта баяр хамтадаа эхэ орон соом сасарба, арад зонойм сэдьхэлдэ алтан жаргал асарба. Газар дайда шуһандаһан галзуу фашистнар илагдаа, гашуудалтай үзэсхэһэн гэмтэн зэмэтэн дарагдаа. Буурал үргэн Байгал далаймнай булгилан байнал номин долгёороо. Баян уужам буряад-монголнай баралан байнал алдар солоороо. Хүн түрэлтэнэй дайсан шолмосуудтай хатуу шангаар тэмсэн ябахадамнай, хаана тэндэ колхоз талаануудташье, Улаан-Үдын завод цехүүдтэшье, Таряа тарижа гү, мал үдхэжэ, түмэр шудхажа гү, снаряд бүтээжэ, түүхэтэ ажалайнгаа эдэбхи хүсөөр түмэн араднай илалта ханганал. Дайнай гал һомоной эшхэрээн соогуур дайсадаа даража дабхин ябахадамнай, буряад-монголнай илалтын тугаар бата байдалай амжалта уряалнал. Дайндашье, ажалдашье нэгэн хүсөөр дайсадые бута сохин илалта тээшэ, эрэлхэг зоной үнэн бата замаар эхэ ороноо аршалан жагсанабди. Зай, энээгээр дамжуулгаяа түгэсхэхэмнай. Дахин уулзатараа баяртай.